Cleaning son ronghang Indro Singh Timung Amos ronghang BJP along dodun seta nangkileji MLA election hotke BJP phan vote jokje Bidya Singh Teron President APHRC Socheng constituency Tuliram ronghang therak tha Hetsing rong phar therak tha Tim Karbiang long therak tha Dr. Numal Mamin Go Back Lapen No Autonomous State No Respu slogan Hangponsi APHRC Socheng Hamren La Constituency Hini Chingrumsi Hamren Arong Supialong Bokajan LA Constituency MLA Mate Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Phan Karbi Arwat Akar Inai Article 244A Mate Autonomous State Aputhak Lam Kaningje Kichok Chiajok Karbi Arwat Hutur Lopu Akoy Piponsi Ning Kikangpen APHRC Songpen Hamren Ahithi along Dr. Momin Amepi Me Kikai Kapin Rempon Abirta Nilitum News Fast Karbiang long Piranki Bimor Bepen Birta Nampali Kini nangi Endusing Timung Nahok le dosita Lapen cleaning son longhang nahok le dosita Lapen Amus longhang nahok le dosita Mo alang itu pani itu ning theklo Mo apor hot election hot MLA election hot bangke alang itu ke lake BJP bangke 100% jokji lake alang itu doaling damaling seta mo ki jok por bangke emprek ka sisong ko madoma putangke lake APHRC ke lopot APHRC apansi atau hut jokrek po lake nili ke thamta pali Article 244A longke halada ke hospital puge tokwan pelo halada ke college ke tokwan pelo lake madura chinilo puoi phis de mahal ajak kong bangko pilo mahala sekanangi Article 244A yang sikit long lo plot hala so dim long masih angton ajak kong ke do edlo lake alang li phani li pini pen la bangso media thengno ni li pudam ang tung bangke alang li doktor ke pas ko na ajak kong mensi la bangso doktor ke pas lo alang li doktor pas se ramunit plot alang li chini nang po je Article 244A ke ko pi ajak kong ma la pen ko son si ladak arlo ke doma polang li chini nang po bulong te hemprek penta Article 244A ke kacing bar isi web lo poson si ili tuma thadam nang po athe ko people ma hemprek long dat po tamel tum Article 244A aja kong si ili tum long awe pulote ili tum dak kece kebe aso tum si tamel dan nang lut jam po ke di tang te hala bangso aja kong ko pima polang li chini lor pen la puson alang li kaningje long pop bangke la dake ko masih ke toy ma pulote la ili tum thek from lo itum chini me tamelo ladake BJP Bongo Sena RSS tum chingwai et pensila bangso asai ke claim la pen ka paninje toilo lak pen ladak adai ke tuliram ronghang la pen ke himonto tumsi alang li phan ke toy ponlo pusi la bangso a media thengno nili kupon itum la si rada tum pang thengna po chini nang podon ana porke ili tuma phan ke BJP tum ke hemprek nang pipelo puke la dak pensi klar dak ta sablo dak pensi ningje dak lo athe ko people lake Article 244A aja kong sil tum hana pa bob tang lo plot ili tum hane hempek nang pipelo poke lake pini ani himonto tum nang ninje dak de puse tame Numal Mumin ka paningje toy bang ke alang li tum alam toy pensi la bangso alam na paningje lo posi ili tum rada tum bang la tribal so khai angkat chini nei bang ke itun BJP phan ke vote pinang nelo po la dak pensi tum chini nang po la penyo sili tum pahai bom lang plote ili tum khai itum ki virya dim sido po lapen Dr. Numal Mumin komalo Dr. Numal Mumin ke pudam nang plote itum tribal aso ka ching hon pon po joini chodalang like alang like karbiang long amuni dali pudam nang plote ili tum da karbiang long ili tum karbia det karbia arat ili tum da ke doning ke alang li plote ko pia polo la ili tum han la bangso Article 244 en aja kona pa bom thula plote alang li ke ili tum phan khaya phan na ching hon dun thek bang tribal hian ili tum hana ka ching hon thek bang phu ban ke ili tum condemn lo la pen la bangso a BJP phan ke ili tum non ke bang election ke ili tum parem pame et nang po la pen hemprek kang themel tum han BJP tum ke nang piek thelo poke Dr. Numal Mumin masi ninje pon dak lo Town committee election kupi posi BJP tum pedo hedalo bolo jangte pini nili klat dak wai dak pen khan ponji la bangke dak hamren tanolong jong si BJP tum commissioner nang thudun town committee election pedolo putangte 100% dak APHRC identity pusini pas mailo kupono la pen kedam tang
cleaning son rong ha alang li komisioner alang li pan pekon lo alang li jong si komisioner nang thudunji prodang ke la bangke 100% alang li phai he la pen la alang li dak ke kali kadak hamren tang along bangke komisioner bang chok siang bong pen ke BJP tu mangkai ino tak nak hai tunde, ni tu PSRCC hai lagi. Dah so kaphere, dah bangso aning ki BC dak hamren ton long same ton committee election mangkai impon hai dah. Ade cini lo ke, so ceng constituency lapen hamren ton lapen hamren constituency bangkai lule, mili tumke BJP tu bangkai hemplek kaci song bangkai alang tu bon aktif bangkai, ni tu kladak waidak pen so ceng lapen hamren arat ke cini peme. Lalu, nasi kedam tang kami dak soceng dah resolve mission lo, lapen hamren sama resolve mission lo. Bini BJP tu mata hai, BJP tu mata hai. Besar siat tumke meeting tak biaya, pualang tu mata hai. Setan itu lule. Jong si election yang senang kilit lo, pelotang ke non MLA election celangon. Soceng lapen hamren abang ke kedam tang vote pen non eprang abang si ong tu jilang pusi. Ini labang social media cetai long pen. Ini hendak